Halo, guys. Halo, guys. Hari ini acara meulemak di Busu, Pulau Masjid. Jadi saat ini lagi apa, Dek? Persiapan, ya? Persiapan lagi keluar. Ah, ya, ya, acaranya kapan? Nanti malam. Oh, nanti malam. Ini udah jadi tradisi dia. Iya. Di sini, ya? Satu tahun dua kali. Oh, setahun dua kali, ya. Aja. Hana mé, Udin? Udin? Hana mé, Dayan? Kalau? Kiban kokoh ni, Wan? Lagi rungkoh ngono. Nyang mina ada nyang nama? Nyang iPhone nyang mina, iPhone 15. Lagi ata Haji Jamal. Jangan lupa HP. Ha? Jangan lupa HP. Ha? Dulu ke? Nyoe barang ka teuka. Guna cara lain. Eh, Abi Jun. Eh, aku tak tegur dulu. Abi Jun turi. Ya, ya, Abu lah. Ya, beda jalan. Nah. Tuan. Ayo, dia kata juga, bang. 15 minit jongkok, dah kurang lagi pinggang itu. Keunoe keuieng nah. Keunoe keuieng. Assalamualaikum, Pak Jamal. Lagi apa ni, Pak Jamal? Lagi meuleumah ni. Oh, meuleumah. Kapan Pak Jamal meuleumah? Nanti malam lah, makan jam 12. Jam 12 kita makan bersama, ya kan? Lucu, lucu. Lucu. R, R. R. Nyang na peubri sona ni. Bukan, bukan. Udah, udah. Ini namanya yang kau tapi, ya. Hei, sama-sama. Sama-sama, memang sama-sama. Ayo, ayo. Ka dalam cah, puyu. Puyu. Oh. Duh. Watèe buka puasa, yue video ureueng. Na lagak? Ureueng kan? Ureueng lagak kan? Masalah bacut hana peugah apa geuchik, dia ka. Beri ureueng apa geuchik. Hai peugah apa geuchik. Kapré nyang keu bungéh bak si pepet balon ni. Ha. Ka ngieng keunoe na. Ha. Keunoe ngieng. Hai. Rumoh karu lagèe. Ha. Geutanyoe habéh nah. Ya, apa? Nyoe kupi ya, Robusta. Ha. Ha, kupi. Kopi. Kopi Cudan. Ya. Kopi Cudan. Ya. Hai. Hai. Lela. Lela. Lela.